tlang ding ni sien la. Pathien thu hmun thum lai hang suklang ka nuom a. Chun ei doctrine-a mi Thlarau Thienghlim ti kha suklang ka nuom sa bawk a, kha hang suklang inla. A hmasa taka Chanchin Ṭha Johan bung 16 chang 13-a inthoka 15-na kha suklang ei tih. Chanchin Ṭha Johan bung 16 chang 13-a inthoka 15. Iengkhawm ni sien, ama thudik Thlarau chu a hung tlung pha chun thutak po poa chun ṭhuoi lut a ti cheu. Ama thu thuin thu a hril awm si naw a, thu a dawng taphawt chu hril lem a tih. Thil hung tlung dinghai khawm inhriettir a ti cheu. Ama chun kei mi chawimawi a tih. Ka ta mi lang a ta, in kuoma an hriettir ding cheu a ni si a. Pa'n thil a nei po po ka ta a nih. Chuleiin ka ta mi lang a ta, a kuoma inhriettir. Bung 1. Thilthawhai bung 1 chang 8-na kha suklang ei tih. Nisienlakhawm Thlarau Thienghlim chu in chunga a hung tlung pha leh thilthawtheina la nei in tih. Chuongchun Jerusalem-a dam, Judai le Samari ram khaw tina dam, kawlkil chenin ka thuhretuhai ning in tih. Chun pakhat suklang nawk bawk ei ta. Galati bung 4, Galati bung 5 ka ti suol. Galati bung 5 chang 22-na kha suklang ei tih. Galati bung 5 chang 22. Thlarau ra ruok chu hmangaina dam, hlimna dam, inremna dam, dawtheina dam, ngilneina dam, ṭhatna dam, ringumna dam, nunnemna dam, insumtheina dam an ni lem. Chuong ang kal zawngin dan thupek hrim a um nawh. Bible chang ei thuhrila mi Pathien thu lak khawma ei thuhril pangana kha suklang nawk ei tih. EFCI kohran thuhril pangana, Thlarau Thienghlim Pathien, Pathien Thlarau Thienghlim chu Pa, Naupa inthoka mi hringna le, hringna lal le hringna petu a nih ti kan ring. Ama chun Lal Isu Krista chawimawiin, mihriemhai chu suol le bohmang an ni zie an hriettir. Krista hrietna tienga an lungril sukvar pekin, Isu Krista chu Lal le Sandamtua pawm dingin a ṭhangpui a, annia felna ra chi tinrengin an ra suoktir hlak ti kan ring. Lalpan a thu ei renga ta ding malsawm pek raw se. Vawituk khan ei upa inthok khan Pentecost ni, ni 50 ni chungchang iemani tawk ei hang ngaithlak ta. Hi lai thu Pentecost hung inṭan dan le Pathienin Thlarau Thienghlim khawvela a hung tir lai thu hi ei hei ngaituo tak chet chet chun chatuon Pathien remruotna a lo inthup zie. Mihriem ram taka khawm khu hin a mak ti dingin a um a. Judahaiin kut pasari, Leviticus bung 22, 23 vela ei hmu khan an hmang ding an nei a. Chu laia an kut pasari laia fekan ruoiṭhe kut ropui takin an hmang zo hnung, tuta Pentecost kut, anni ṭawng chun Shavuot, chu chu beiphit bu, beiphit bu ti ei ti, wheat ei ti sap ṭawng chu. Kha kuta an hmang tak ropui taka khawvel tienga khawm ni sien la, uoin hai le nasa taka hlim le an roi thei patawpa an inhmang hlak, einin sikpui ruoi ei ti ang deuha an inhmang hlak a nih a. Chu ni hun taka chun tina inthoka Pathienin Mosie hun laia Israelhai an izawm ding dan 10 Sinai tlanga hi ni hin a lo pek ta. Hi ni vek hin Pathienin Israelhai thlalera an phingṭam, an dangchar, an thi nawna dingin mana le vamim a pek ta bawk a. Fast ti dam, Good Friday, Palm Sunday, Easter Sunday, Pentecost ei ti hai hi ei hang sui chun Pentecost hi daia AD 103 zawng ti a hung ni chauh a, Pentecost inṭanna chu, hmang ṭanna chu AD 33 tiin an ziek chauh a nih. Kha lei khan Pentecost Thlarau Thienghlim Pathienin a hung tirna ni hi ni mei mei ni lo, ni ropui tak el, Pathien thilthaw a famkimna, a hmuhsanlamna famkim ei chang theina dinga mihriemhai hi khawvela la umhai ta dinga ni ropui em em a nih ti hi inhmai ruol a ni naw a. Hi ni hmang thei le chang theia vawisuna kohranhai lo ei lo, ei vangnei hle a nih ti hi hang inhre thar nawk inla. Judahaiin ruoi hun an lo ṭhe dan, anni thla tiem dan le tuta ei thla zui dan an ang naw a. Abib Nisan thla ti dam, Nisan, or Sivan thla ti dam, March, April, May, May, June ti anga ei ṭhalaihaiin ei hriet thiem dan dingin zodiac sign, horoscope ei thaw. Lihai ang deu a ṭhen Libra, Gemini, Leo ti dam, ieng ieng mani. Ṭhalai lai khan chu i ura. Kei khawm ka ṭhalai lai khan ka lo en nuom hlak a, kei hi Libra ka na. Silchara ei professor, Pu Vanlallian Pulamte khan Zawllung magazine a siem lai khan a hung ziek sa vet hlak a, tawp tieng khan horoscope hi. Voi khat chu an ina kan leng lai. Pu, i hung ziek ziek hlak a hi, hi i ring am nang, ieng anga i thawka i lak kan dawn ta hem kha. Ṭhalaihai an en nuom hlak a, ei chanchinbu en nuomna pha ram anga kan hung dawn hlak a nih. Hi a inthawka an lo ilak tawh. Khawvel ti ngai ti, Judahai thla tiem dan le Hindu ti ngai ti, arsi tiem, inchuktuhai an lo tiem dan, an tia inthawka science, a sign an lak hai. A inthawka tiema a ni 15-na, eini calendar-a khawm a hung intuok si a. Chu ni ropui tak el chu vawisun hi a nih a. Chu Thlarau Thienghlim po chun Pathien a mi pathum ei ti ei ring, Pa, Naupa le Thlarau Thienghlim an kim naw a nih. Lungthu pathum pakhat um loa kim naw angin Pathien pathum ni loin Pathiena an lang dan mi pathum ei Pathien nina hi an lang famkim naw a. Chu Thlarau Thienghlim chu hun chu tuhin ei hmang meka an langna hun chu. Ei vangneia hi hun hi mithiemhai lunginsietna hun an ti hlak a. Pathien an langna, an lang tawpna tak hun khawm ni ta an lang a nih. Hi Thlarau Thienghlim hun zoa chu Pathien hi an langna ding chu ieng am? Lalṭhungphavar ropui rorelna kha a ni el ta dinga ring le ngai a nih a, ni khawm ni bawk a tih. Pathienin hun ṭha le hun lawmum Thlarau Thienghlim huna inlangna huna a mi la hang sie hi ei vangnei em em a. Chu Thlarau Thienghlim zar chun ei thuringa ei hmu khan ieng am, iengtin am a ti kha a ziek kim ka ti khawp el a. Suol le bohmang ei ni zie a min hriettir a. Krista hrietna tienga lungril sukvar pekin, Isu Krista chu Lal le Sandamtua pawm dingin a ṭhangpui a. Chu ringna leia lunginsietna lei chau chun Thlarau Thienghlim inhriettirna le ṭhangpuina zara sandamna ei chang a. Vawisun ni hin Pathien nau sandamna hai ni thei a nih. Chuleiin chun Thlarau Thienghlim sinthaw le a ropuina, a hlutna hi, vawisun hlutna hi hrethiem naw pal ei tih ti kohran lai inlau a um tak zet a. Hi Thlarau Thienghlim hin hmangin Pathienin khawvela kohran an din a. Vawisun ni chen chun chu Thlarau Thienghlim bawk chun mi chen chilin ei ni lai a la um a. Khawvel hi ei la um ṭawk ṭawk thei ring a um a nih. Hi lei Thlarau Thienghlim hi Pathien a la hmang pha pha rapthlak ding zie chu. Hi Thlarau Thienghlim huna hin, vawisuna kohran hung khawmtuhai hi Pathien nina, Pathien nau nina ei chang naw ni chun Thlarau Thienghlim zo pha chu ieng ang khawma lampui zawngin la hung intak hle ta ti hi ring a umin hriet thei a ni bawk a nih. Chu Thlarau Thienghlim zar chun ringtuhai thlamuongna, nakie va ṭhalaihai an hmusak. Thla ropui tak el kha Thlarau Thienghlim zara chang ei ni a. Tirkohai khawm kha ei en a, vawituka ei upa thunga ei ngaithlak ang khan tirko Peter khawm Thlarau Thienghlim peka um hma khan chu a dawizep a, an thup a, pindan sungrila a rukin an inkhawm a. Thlarau Thienghlim mei anga an chunga a hung chuong tak ding khan chu aw, mipui hmaa an sang nana a ngirin Pathien thu an khel a. Mak takin Pathien Thlarau khan an chunga sin a thaw a. Huoisenna a pek a, tumruna a pek a, tuorselna a pek a, ringnghetna a pek a, iengkim kha kha Pathien Thlarau Thienghlim khan a pek a nih ti ei hmu thei a nih. Tu chen khawm hin eini lai, ringtu lai, chu Thlarau Thienghlim chun sukdam theina dam a pek a. Ṭawngṭai dam thei ei ti a, ei pan ho ho a, a ni taka chu. Eini khawm hi Pathienin mi pe sien chu ei thei ding chu ni awm tak a na. Midang va ring raka eini hi. Chu Thlarau Thienghlim chu pek chin Pathien a nei si naw a. Dawng dingin ei la phu naw am a nih, Pathienin a min hlan ve naw, a min kawltir ve naw am a nih ti ruok chu ei hriet ta naw a. Chuonghai khawm chu dawnga chang thei khawm ei ni. Chu Thlarau Thienghlim chun harsatna, hnengnena, rinumna kar khawm ni sien la, Pathien an hnai zuoltir a. Pathien le an inkara um ding iengkhawm an sietir naw a nih. Ruo hang sur meta annawleh ei insung harsatna thlipuiin a mi hung nuoi meta, Pathien le ei inkara a hla hma chu ei ni a, Thlarau Thienghlim peka um kha. Thlarau Thienghlim hring naw te te am a ni ding. Thlarau Thienghlim thi am a ni ding. Thlarau Thienghlim hringna nei Pathiena, Pathien kha a ni naw am a ni ti kha vawizana hungtuhai ei ngaituo khat ding ni sien la. Chu Thlarau Thienghlim chun Pathiena ringnghetna a mi pek a. Thi chilna nun chen khawm an nei tir a nih ti. Ringtu hmasahai le Krista mi hrang pasalṭha, vawisuna la ring zingtuhai khawma inthawk hin, eini a inthawk khawm hin an langtir a nih. Chu Thlarau Thienghlim ṭhang naw, vawisuna kohranhai hin, chu Thlarau Thienghlim Pathien hring ṭhang loa rawngbawlnahai khawm fe thei a nih a. Thlarau Thienghlim ṭhang lo, thlarau khawhri thlarau amanih, phuokfawm thlarau amanih khawm chang thei a ni tho a nih. Mak ka ti bek bek hlak pakhat chu, a hming khawm hang hril, a hming chu hril ta rei ta, hmun ṭha za. Kan farnu ding hi a um a. A nunghak laia inthawkin revival hi chang nasa thei khawp a, lai khawm za te la lam pui a. Ama hi chu ringna a man sang awm te aw kan lo ti hlak a, kan naupang lai a na. Khawmpui le inkhawm le thilhai a awm ni sien la. Ring naw takin vai Hindu pathien pasal a nei a. Bengali Mahajon hai. A te bak bak an ta Hindu a hang inlet nawk a. Hindu hai, an bawk an nal sen le ieng ieng hai an nal lam an dir a. A Hindu nuhmeihai le khan a active a ṭhang lem a. Durga Puja an hang hmang a, an pathien an pei ding a bazar kul lai a. A Hindu pangngaihai le kha lam hrat a ṭhang nawk a. Ieng thlarau am a nei a nih a mak khawp el a. Kristien laia um khan chu Pathien Thlarau indik tak ning a nih ti kha ei ring a. Ana chu Pathien Thlarau Thienghlim a ni thei naw a nih. Chuong ang thlarau khawm chu aw, Pathien Thlarau Thienghlim neia ei inngai lai hin, Ei khingpui Diabol hin far takin Diabol thlarau hming kawl vel thei a nih. Thlarau Thienghlim ṭhang naw rawngbawltu le Thlarau Thienghlim ṭhang naw kohran ṭhuoitu, ṭhalai ṭhuoitu, nuhmei ṭhuoitu, kohrana active ve em em, inkhawm taima em em ang ei lo ni thei zing a nih. Kha lei khan eini a Pathienin Thlarau Thienghlim a mi pek, Pentecost ni a inthawka vawisun ni chena eini lai a mi pek hi ieng thlarau am a na ei kawl hi? Pathien Thlarau Thienghlim indik tak a ni chie am ti hi mani le mani incheck nawn ei tiu ti kha ei hang nuom em em a nih. Chu Thlarau Thienghlim rahai chu nakie khawm khan ei hang tiem ta. Ei thilhai po po khawm kha, Thilthawhai bung 2-a ei ziekhai khawm kha thilthaw a ni fawm a. Inhmai ruol a ni naw a, thup thei a ni naw a, ring tla thei a ni naw a, hmu thei ni si loin hriet chiengna, lungmuongna eini a mi pek a nih. Pathien Thlarau Thienghlima chenghai ei vannei zie nakie khan ei hang hril a, ei ngaituo hlak a. Pathien Thlarau hunbia cheng Pathien an lang dan pathuma einihai ruok ei vannei bik a, Pa khawm ei biek thei a, Naupa khawm ei biek thei zing lai Pathien Thlarau Thienghlim mi hringpuitu, ṭhangpuitu, iengtik lai khawm eini kuoma um kha ei hang biek thei a ni chu eini a um zing kha. Pa huna chun mit aia mit, maw, ha aia ha, Mosie dan inrorel a nih a. Naupa huna khawm khan iengtin am Isu Kristan a ti a, Thomain a mit ngeia a bula um a ngei khawm a, a khawm khan, nang chun hmuin i mi ring a, hmu loa mi ringtuhai an hang ṭha a ti. Thlarau Thienghlim huna, Pathien Thlarau Thienghlima an puongna, Pathien Thlarau Thienghlim neituhai, a huna chengtuhai ei hei vannei zie ei thuringa inthawk khawm hin an hriet thei a. Chu el khela Pathienin mi tin ta dinga Chanchin Ṭha Luka bung 2 chang 11-na kha ei hang en chun, vana vantirkohaiin berampuhai kuoma an hril a, mi tin ta dinga chanchin ṭha lawmum em em ka hung inhril cheu a nih. Vawisun hin in ta dingin David khuoa chun sandamtu a pieng ta Lal Krista chu mi tin ta dinga chanchin ṭha a nih. Chu chanchin ṭha chu mi hausa ta ding chau a ni naw a, rethei ta ding chau a ni naw a, mi lien le Judahai ta ding chau a ni naw a, mi tin ta ding a nih a. Chu chanchin ṭha bu chu mi tin ta dingin eini laia um a nih. Hi Bible hi ei vannei khawp el a, ropui khawp el. Hi Bible-a inthawk hin kohran indin a nih a, kohran innghatna ei thuringhai hi siem a nih. Mihriem i phuok fawm le mihriem insel patawp hmel hrietna a siem a ni naw a. Pathienin mi tin ta dingin, mi tinin ei hriet thei dinga hi thuringa hin a lo ziek. Chu chu thuringa ei nei chau a nih. Kha lei khan ei thuring hi a fie naw ei ti ni chun Pathien thua nasa nawk zuolin ṭhang lang ei ta. Eini a Pathien Thlarau Thienghlim um kha nasa taka mi ṭhangpuitu dingin hni ngei ta. Pathien hnai nawk zuol ei ti. Eini a paksan a la um lei khawm a ni thei a nih. Tirko Paula, Tirko Thilthawhaia a suklang ang khan, la zuk tiem lang heng heng lang a ṭha ka ti khawp el a lai thu. Hi lai thu hi vawizan tieng han ka zuk bul naw a. Ei YCO Reverend Sangrolien ka zuk bul ta nan le, bu ka la fak a, hung hril ka che ta. Fak khawp chi hang in hril nghal a, ka zuk lawm khawp el a. Ka chunga lawmthu kan hril ni sien, hril naw sien. Tirko Thilthawhai bung 17, chang 11-na ei hmu chun ei ka hang ti mei tih. An thuhril chu an dik le an dik naw hrietna dingin nitin Pathien lekhaa an zawng hlak a, a ti a, Beria khuoa mihai. Tirko Paula a hrilna a nih a. Pathien thu ring khawm ni sien la, doctrine ei ti hi tulaia doctrine-a inselna nasa taka tam a. A ṭhen tam takin ṭawng hrat lei mani Pathien thu chang khat khawlai ve sanin mani. Hi Pathien thu ruk hi nuoi bo hmang tumin le, annawleh an dikna maw, Pathien inpuong langna hi huk bet tumin a sel tawk damin an lo hmang el thei. A nia chu eini ruok chun mi thu hi lam a nih. Samari mihai, Chanchin Ṭha Johan bung 4-na, nuhmeinuin Isu Krista Samari mihai kuoma a ṭhuoi khan, Samari mihai khan Isu Krista an hang hmu chie khan iengtin am an hril a? Nuhmei, nanga mi hril leia hriet kan ni ta naw. Kan mit ngei, keini ngei hi mipa hi khawvel sandamtu a nih ti kan hriet ta. A ṭha ka ti khawp el lai thu. Ei hriet naw leiin a mi hriltu ding an um ding a na. Pathienin ei nia, ei hung hriet a, ei hung awi ta. Pathien Thlarau Thienghlim ei nia mi pek chun Pathien thu hi ei nia zawng dawk thei dingin Pathien a phum lum a nih ti hi hre thar ei tiu. Ei tha bo leiin mani Pathien thu tiem pei loin, khawlai mi hril mani, mi ṭawng mani, a ṭawng thei deuhai ṭawng ei awi pei a ni chun Pathien thutak lampui hi hraw naw pal ei tih. Nakie ṭhuoi hmangin um pal lo raw ei tih ti hi inlau a. Tirko Paula in lai Beria mi khuo mihai hi an thu hril a ropui ka ti khawp el. Kha lai huna khan ieng Pathien thu a inthawkin am an zawng a ni ding. Bible a la um awm si naw a, ziek lai ni awm si a. Judahai Torah a inthawk chun a ni ring a um tak a. Pathien lekha a inthawk chun an dik le an dik naw an zawng hlak a, a ti. Lungril taka ei hriet naw Pathienin dawn ei ta. Vawisuna Pu Paula'n ti ti le khawm a, a hril vui kha ropui ka ti khawp el a. Ei nia hriet thiem naw um a ni chu Pathienin dawn ei tiu. Pathienin hrilfiena a hau taluo. Inchukhai kher a hmang naw a. Josepha khawm kha Bible sikul a fe a, an chuk a ti hriet a um ṭha. Pathien a ringna an nghat lei khan Pathienin hrilfie theina le iengkim kha ama khan a pek a nih. Eini lai khawm hmu theina um a. Ei tirko lien ni ta Reverend Ramngaksang khawm Bible sikul hmel khawm a hmu a. Ama inthawkin Pathien thu an chuk dawk a. Ei seminary zirtirtuhai khawma vawisun ni chenin Pathien thu lakna an hmang hnem a ni chu. A mak khawp el. Chu chu mi tin ta dinga chanchin ṭha lungril le ti tak zeta zawngtuhai ta ding chun hi Pathien thua hin a um a nih ti hi hre ngei ta. Chu chu Thlarau ṭhangpuina in Pa, Naupa le Thlarau Thienghlim inpumkhatna zarin chu hringna chu ei chang thei a, hrietna chu ei chang thei a. Chuleiin chun chu ringna inthawk chun pek hman lo dingin le ei nia Thlarau Thienghlim hi sukchawkin a um am, iengtin am a um a, Thlarau Thienghlim ei dawng hi ieng ang am a na, Pathien Thlarau Thienghlim indik tak a ni am. Vawisun Pentecost nia tirkohai le midanghai po po mi tin ta dinga pek a um hi, kei hin te ka dawng bik am, ka dawng ka ti hi an dik am ti hi lo inngaituo thar zawng pei inla ti ei nuom a, inchen lo naw la ei hang sukring ni sien la. Lalpan a thu ropui tak ei hril chu, ei hril suolna ang chun mi ngaidam sien la, ei hril ṭhatna ang chun ei reng a ta ding a mi sawm le raw se.